Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti pamilya ni Tom. May sa abalo ti inana, kat addadwa kakabsat na. Numampay na panglawda, nagagat kan nasaat nga agadal dagiti agkakabsat. Idi nagkita da Tom kan Mr. Cruz nga akin ko ay ti may sa apaktorya. Inawis ni Mr. Cruz nga agtrabaho iti paktorya. Napan nga rod ti baro, kat ti asawa ni Mr. Cruz tinakasarita na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No kayat yu aket, masapak asumrek, tapno masapak pay arumwar, mabalin ka di, madam? Basta makumpletom lakit diti 8 nga oras iti agmalem, sakbay nga agritira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahador. Masapol anapartak nga agtrabaho, ken saan asadot. Namnamaan yu, boss. Saan nakasadot? Para makita no pundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga ruden. Agyamanak, boss. Agam sakbay na, ayabak ni Janet, tay suro na ken katipagyanan nyo at trabahador, ken ti agbalin at trabahom. Agpada kayo ken ni Janet iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak dito'y, ngagibunag iti kinarton at ichirya. Nabayag ka ka din dito'y? Medyo. Ay, anya na damag ko. Nangag ko ako nanibos nga gadal ka kanumot. Estudyante ka di? Wan. Saan ka di nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak dito'y. Nagsarda nga kun anagadal. Siyak, kat nagtulag kami ang masapak asumrek, tapno masapak mat nga agritira. Tapay ang masapa ka nga gritira. Sumrekak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matin no kasta. Uray si ka. Mabalin mo mat ti agadal, tapno sumaya at ti Masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakalalugan. Nalakalaang mat at trabaho, sir? Sana ka nagkamalian ang alaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka adagos nga awan ti adu asapulen daken ka. Agyaman ako unay, sir. Nasingpet da dya kumparek, managtulong ka dagiti naanos ken nasaet nga gadal. Ay na, dakkel nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpet ka, ken naggaggaget ka ditoy, ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka di amarigatan iti kasta? Ang trabaho iti bigat. Kun agadal ka iti malam. No panunutam anarigat, talaga anarigat. Ngam no panunutam analaka, saan ka marigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y paktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasam mat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti Masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko ngam awan mo ti aramaten a kwarta. Ti sweldom. Inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka Bayam, panunutak anaimbag, no agadalak. Kaslamayat samot nga agpaiso. Saan asayang ti pagbanlugam, no agadal kamat. Jak nutten makitkita ni Manong yu akadwayo ang magmagna dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie. May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay mat amarigatan ni nanang yu. Tulungan mi ni nanang mi, auntie. Nulakat makaturpos kayo iti high school, mabalinan. Iso ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti garden yu. Iso nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko, tapno iso dati mangubra iti garden. Ay, Sa balimot kininanang, auntie. Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di ati inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adi namot magawat.
Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam, di ta natayan. Mangtad ka pa'y mankit di ti pagay ayam ko. Anya nga ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwan-wan ti biyag mo nga may tisyak manang. Awan kwarta. Saan ka di nga agsusweldo ni Tom? Tada trabaho na? Ar-aramatan na nga agadal ti sweldo na manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addi na. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di Saan ko adaw-dawatan ti alaak kumakan ka? Bayadak tumatlaang. Angam dinakit din pa utangan. Manong, naibusan ti paper ko. Adapay gatangak a project mi. Mapantay jay garden. Inta kitain no at dapay mabalin na burasan na bunga ti lubyas. Intangarod, Manong. Adan sama na rikrik naan ni Nanang. Adan ngamin iti kwarto na. Amang ano nabannog. Sa nabali tawan mat klase tayta. Agburas tay tinatang, tayin tay sursor. Wen, Manong, tapno makagatang akmat iti papel, kan project ko. Ay gayam, kumusta nga tamat tan ni Manong? Kabailan na nga tatag trabaho? Katagad-adal pa'y? Nagagit day jay amanong ta. Sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayon tumatlaang, Manong. Apay nga takas to'y ti marikriknak no makitak ni Janet. Anya nga tati kayat asaman da ito'y. Payamin ningningan na. Adda ka dirugit itirupang ka. Ha? Awan mat. Nakapagpanunod ka din. No agtuloy ka matlaang agadal. Kaslangarod kayat ko apadasan. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrakak. Mabalin ka di akaduan na. Ay katwan day talagayam. Basta si ka, mabalin amin. Padasak man matno ka ba ulak? Awan mat ti inayo akadwayo ita dito gardenyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sangamin anang sibog kadagiti ka imulmula natang. Tanag-eskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad-adal ni Tom? Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga? Agpapada kayo amin. Dakas ka diti agarapaap, auntie. Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Ang nupulos, adi mo mat ka ba alam, dayjay tay kunada nga ambisyosa. Agtagtagain ap anakariing. Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka dakas jay ni Auntie Dina, Nanang. Nakita na kami ngamin iji garden. Anya ka di tinaramid ni Manang. Adda ka di manen madi nga imbagana. Imbagana nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? No lakit di saan ka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas jay na. Saan yu latan nga italtalag? Saan yu apakpakitaan iti madi? Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apo? Uy, Nanang, tungpalan mi ti biling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo? Adda ka nupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amuti ayanda? Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsinada. Addan bukod da pamilya. Ladingitak no nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga rod. Awan anyaman na. Ubingak pa ilaang idi napasamak kita. Iso at timangkanin ti pusok. No kasta, adda kakabsat mo.
Ada, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Nagigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ko ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laeng tamasuswelduan kat nga rod. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo ka di madlaw. Sa bagay, nadlaw ko ba't ket di? Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isukano tinangalukoy kini Janet tapno agtuloy mo't nga gadal. Isumat lagaya makanayon dang agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay may sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw ko na ka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alak yun tigaraw na. Anya? Kastamot nga ro tinadlaw ko. Amangan no agayat matan kinito. Naistorya ko ti kabibiyag mi. Agistorya ka mat ay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilangan nanang tikad kadwami ijay balay. Ulila kagaya man iti ama. Ay, sanak man ngulila. Nung binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang. Nga ikagumaan mi ti agadal. Tapno makalungaw kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ita? Ipakitam nga oray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakan ka, Tom. Dakkel tinaitulong mo kanya. Awan pa'y mo tinaaramidak para kan ka? Tingay pa nangalukoy mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanyak. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan, iti panagsalukag kan anos. Nagyamanak, tasimmangbay kay tibiyag ko. Nakargaan yung ti truck. Ngam awan pa'y ti driver. Wan nga rod, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Apay nga awan pa'y. Apay nga eh. At niya nga ta tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan mo adala ang nakataktakan na. Awan kayam. Anta ka di pa'y amam mo makayat na ti umayag trabaho dito faktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Agadal mo't laang kuma. Kasla ka di mutlakan ka nalaing trabaho. Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi. Da kaming ti agtrap-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laang no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mo't basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mat kada kayo, nanang. Aganos tayo pa, tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mat nga ijay syudad, manong? Nasayaat mat ading ko. Kayat ni boss, nga umay kanumat ni Mike ijay, taagadal mat akas kanyak. Pumanaw mat ni manong Mike? Aganos tayo pa, ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan. Kayat mo kadimat ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.